Tiɛt ɛ lät kɛ Nuääri a ɣöö ba ji̱ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn. Ci liɛl nyimuɔɔr mi jiääk kɔn paal kɛ nhiam ba ji̱ kulɛ bä liŋ. Kä ɣöö ba ji̱ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci liɛl nyimuɔɔr bä cɛ mi gɔaa la̱t ba ji̱ kulɛ liŋ kɛ yɛn. Wut mi la cɔal kɛ late Dhɔrɔl Nyuɔn Bany mëë liɛŋkɛ jɛ mëëdan a ɣöö ŋuɔ̱thɛ liɛl Nuääri. Nyieth nyiethkiɛn diaal ŋuɔ̱thɛ liɛl yɛn la yɛ wi̱i̱ a cuŋ a pa̱a̱rit ɛ ji̱n ɣal ɛ ji̱n dec. Ŋuɔ̱thɛ liɛlu. Cu na dual kɛ Nyuɔn Bany ala liŋ lo̱o̱n ɛnɛ i̱ Nyuɔn Kuenyaŋ i̱ mi cɛ to̱k ku dɔl i̱ ci lac. A gul gɔaa ni ɣöö kɛɛcɛ jɛ. Ciɛn jɛn ɛmɔ cu Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bä muth ɛ ca̱a̱p inɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ba ji̱ liŋ ci duɔ̱ɔ̱r mi jiääk pa̱a̱l mi dɛɛl yɛ luŋä kɛ jɛ. Kä ɣöö ba ji̱ liŋ bä ci mi gɔaa pa̱a̱l mi ba ji̱ nhɔk kɛ jɛ. Riɛk Macar bä mɛ lɛl kɔn lɛ bi liŋ kɛ jɛn 1991 ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ mɛmɛ cɛ kɔmɛ bä jiäk ɛ kɔmɛ lo̱k jiɛɛn thi̱n ɔ mɛ nhɔkɔ ni jɛ mɔ. A ɣöö cɛ rɔɔdɛ moc kɛ lo̱o̱k ɣöö kä ɣöö Riɛk Macar i̱ wa ci gua̱n jal kɛɛl kɛ nɛ Ŋundɛŋ. Kä cɛ radio nööŋ mi ruac kɛ thok ɛ lamni kä cɛ weather nööŋ mi la computer. Cuɛ Nuääri kulɛ bä lany puul kɛ jɛ kɛ yɔɔ mi cɛ wee go̱o̱r ɛ näk du yɔɔ. Ɛ nyɛn ɔ la ji̱ wi̱i̱ a go̱o̱r ɛ nɛy ti bi ji̱ näk. Ba wee ci raan li̱w ram mi ci rɔ jɛ Riɛk Macar thiaŋ cikɛ li̱w cu Nuääri yu dual kɛ jɛ. Cɛ rɔ moc kɛ duundɛ mi ba liŋ ɛ jɛ. Nyin nyuɛɛn kädɛ ɛ jɛn ca liŋ ɛ jɛ mɔ. Ci Nuääri jɛ kulɛ underestimate ɛ mëëdan ɛ wä nɛ i̱ kulɛ thil mi jäl kɛ jɛ raan. Kuat ku ci kɔn ɛ kulɛ bi liŋ kɛ kɔn run ni 34. Ɛ ɣän ya Riɛk Macar ca liŋ kɛ ɣöö wa jäl gua̱n kɛɛl kɛ nɛ Ŋundɛŋ. La ja̱ lar ɛ bi nhial dɛm. Kɛ computer ɛ jäl kɛ jɛ kä kɛɛt bɛɛk wä la liɛc ɛ dɛn kɛnɛ Gatkuɛth Nyaŋ. Ɛɛ kɛ jiɔ Gatkuɛth Nyaŋ ma Gatkuɛth Nyaŋ ku wee bɛɛl yɛl ŋɔam mɛn tämɛ pany. Ŋuarkɛ kuɔt ti̱i̱ni thar jiath kä kɛɛt bɛɛk cɛ lac kä nyan nyin yɔl nyi wuɔt ban jal pay duɔr. I̱ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ liɛm kɛ nyɛr puɔt ma kuɛ. Cua Riɛk Macar cua liŋ. A ɣöö ci nɛmɛ tënɛ cua cu piny cäkä kä cua cäkä kä cua cäkä kä cua cak ti diaal amɛn cak cua cak wi̱i̱dɛ. Amɛ ci run ni 34 kä wee ca wee kä duɔ̱ɔ̱r gat tëë dee duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ci wi̱c na liaŋ thi̱n ɔ Riɛk Macar kac rɛ na kac ɔ Riɛk Macar thilɛ Kuoth muc lial yɛ. Ɔ ala jälɛ ni kɛ puɔt nac kɛnɛ puɔt dɛy. Ai la ja juɔc kɛ a ɛ kä raan ba lɛli tëëkɛ PhD wa. Duɔ̱ɔ̱r yut tekɛ ta̱a̱mɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛ kɔn Riɛk Macar liŋ ɛ yɛ. Mɛmɛ ya kɔmdɛ jiäk ɛ kɔm ɛ lo̱k ɛ jiɛth inɔ kɛ ɣöö lo̱k ɛ kuäär ɛ di̱i̱t. Nhɔk ɛ ni ɛmɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kuäŋ ɛ jɛ kuäär ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Thɛ cɛ bi luɔ̱ŋ ti bɛ cuat cärɛ kɛ jal puat ba kuɛ. Ɛ jɛn kuäär ɛ di̱i̱t kuäär derɛ nya kuëë wä jakä ba̱a̱y. Ciɛ mɛ ya nya kuëë jakä defense minister kä ya vice president kä nation. What wrong with this guy? Ca Riɛk Macar ɛ ni ca liŋ ɛ yɛ. Wut dhɔaarä mi la cual kɛ Mabil Cuɔt Gi̱t Guɔ̱ŋ bä mëëdan kä ciɛ rɔa. Cɛ duɔ̱ɔ̱r cäp ŋa̱a̱ bɛ wuni kɛ culkiɛn jɛ lac kɛ nyan nɛn yɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r a tëëkɛ wut mi ca nyoth ɛ my in-law, my father in-law ni David Ruɛc Gatkuɔth. A wa jɛ wut dee ya ŋa̱a̱p kɛ cul lɛ kä liɛt nyaar ruaac. That time in 1984, 85. Ɛ ɣän ni ya Mabil Col ca liŋ kɛ ɣöl dɛn ɛ ti jiäk. Mëë mëë yi Nyuɔn Ba̱ny wee ɣa̱c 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 ŋa̱a̱p ɛ nak ɛ culkiɛn ɛ liɛl ɛ wa go̱o̱r. Cɛ Mabil Col jiök mi cä ci moc ɣɛ 1 week. Ma mi wee pak cɛ ni jiäk ɛ ɛc. Ɣän Nyuɔn Ba̱ny bä dec bä päl. Ci Nyuɔn a lath lät a gɔaa. Kɛ ɣöö ŋa̱p ɛ nak ɛ culkiɛn cɛ rɔ wä mi kɛ ruli kɛ ti jäl kɛ yɛ thɔŋ. Kɛ ɣöö yɛ ka̱a̱c raar kɛ SPLA, what wrong with this guy? Mi lun ɣöö human being liɛŋ jɛ kɛ mi jiääk mi cɛ paal. Kä liɛŋ jɛ kɛ mi gɔaa mi cɛ paal. Ŋuɛ̈tdɛ li̱thɛ mɛmɛ liɛl tök mɛ la cual kɛ i̱ PG Macar. Duŋ kɛnɛ paal i̱ ɣöö wee wec mi la cual kɛ Awil i̱ wee jɛ kɛt. Päl ɛ dhɔr ben tiɛ wee kuël ɛ jiɛth thi̱n. Dee kɔn ɛ liɛŋ ɛ dee ci bi rɔɔn bä tuɔɔp kɛ jɛ nu. No. Ci kɔn diaal dee tekɛ disappointment kɛ jɛ a ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r paal. Well, go̱o̱rɛ ni ɣöö ba liŋ. A wa tëëkɛ wut mi ci duɔ̱ɔ̱r kɔn pal dee wec mëë dan bɛ yɛn a jiök i̱ gat ɛ ɣän ɛ. Ɣän ɛ ɣöö ca ŋä liŋ ɔmɔ gat ɛ wa bɛc duɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ ya kul jiök kä ba ji̱ lɛl i̱di. Cɛ wä ɣän bä wä kä ro̱o̱ tuaar rɔ kɔn ba ŋä la wä kɛt. I̱ li̱th dhɛɛŋ i̱ ci liɛl ɛ kɛny i̱ jälɛ kɛ cio̱o̱ŋ mɛ juɔ̱ɔ̱c i̱ kä jälɛ kɛ waŋ kɛl i̱ kɛ ji̱th mɛ miŋ. I̱ li̱th dhɛɛŋ jälɛ kɛ ji̱th mɛ juɔ̱ɔ̱c i̱ kɛ cio̱o̱ŋ kɛl i̱ kɛ waŋ mɛ lɔw mɛ rɛw kɛ buɔy. Kɛ dee wec. A jɛn i̱ ba ŋä liŋ. PG Macar. Mi kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r paal i̱ wee a wi̱l i̱ wee jɛ kɛt. Ci kɔn dee tuɔɔk wɛ jɛ a ta̱a̱ pa̱ny. A tämɛ PG Macar amɛ ciɛ bi liŋ ɔ tämɛ pa̱ny ɛmɛn i̱ kɔl kɔl i̱, ɛmɛn i̱ ker ker i̱, ɛmɛn i̱ miɛŋ diaal ba ya jiök ɛ jɛ PG Macar nɔmɔ. Ɛ yɛn. Kä jiök ɛ jɛ wa ti waŋdɛ kɛ böi. Ba kɛt ci ri kɛ wut dee ca wee. I̱ gat kuäth nyaŋ ti waŋdɛ kɛ böi, ti waŋdɛ kɛ ŋuön ŋuön. Ɛ tämɛ PG Macar ta̱a̱ pa̱ny. Ba jɛ wi̱i̱ a nɛn kɛ bi yɔm i̱ ca nɛn ba wee. Ɛ jɛn gat waŋ bil ɛmɔ a jɛn pi, Kä bɛ lɛl duɔ̱ɔ̱r la pa̱a̱l kɛ ji̱ bɛ tiɛw ɛ wa yɛ raan, yɛ raan ɛ, yɛ raan ɛ la cual kɛ Gawäär. Ɛ duɔ̱ɔ̱r mëë dan ɛ ɣöth ni ciɛ man ɛ cu kulɛ ɣöth, cu kulɛ ɣöth kä Mayɛndit, kä cu kulɛ ɣöth kä Ŋuɛn. Kɛ ɣöö cia moc kɛ ciöt diaal ɛ kɔ̱k ɛ nɛn. Cia moc kɛ ciöt diaal. Mɛ cä wä thiec ɛ yɛ mɔ pi̱c ji̱ Macar i̱ bëëdikɛ. Kɛ ɣöö ɣän mëëdan ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ luɔm kɛ ni man ɛ ji̱ Bɛntiɛw. Ciɛ jɛn ɛmɔ cɛ diaal gat Bɛntiɛw mi dap kɛ gɛ Bɛntiɛw mi dee Bɛntiɛw pɛlɛ cɛ bä puany, bɛ wä puany ni Awil. Ɛ jɛn ɛ guɛc ɛmɛ thaak bi jɔ ɛ bä liɛl nyiman ŋä Mayandit. Bä liɛl nyiman ŋä Pow. Bä liɛl nyiman ŋä Mayɔm. Bä liɛl nyiman ŋä cä ku gaar cɛ wi̱cdɛ ku lɛ̈ŋ ɛ thi̱n ɛ wä wä. Gat kä bä ku pek ɛ i̱ ɣöth ni ciɛ man i̱ ce̱tkɛ ciɛ man i̱ Riɛk Macar te ɣöth. Rɛy Gawäär rɛy a joc cɛ lac kɛ nyakoc. Kɛ wun la yal kɛ pän nyuɔn cɛ duɔr cap thuk kɛ Gawäär. Ɛ yɛn yua kulɛ wun doŋ lom a gat mɛ ben riɛk jiɔ pär nyuɔn i̱ ɛ ɣöö. Ɛ ma bɛ ŋi̱i̱c ŋu ɛ kuecä. A wurɛ lac ɛ ben lac mi teti bä lɔ math. Wurɛ ji̱ puɔ̱k ji̱ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ nɛ mɛn ji̱ dhɔaar a yal ɛn Gawäär. Ɛ kɛn a yiöör ɛ wanɛ ɛ i̱ wa ma liɛl ŋɔm ba liɛl ŋɔth. Ɛŋu yɛ lɛl ɛ. Riɛk kui̱di mal ɔ puɔ̱r nyun. Ɛ ɣöö i̱ mɛ, ɛmɛ yi la̱t rɛy nä na thuk na wäl mi la yual kɛ tɛny dhurkön. Ma ɛn ɛmɛ ba i̱ ŋɔm ɛ wäri. Bäŋ ku lɛl ɛ bi ku car wi̱c yio̱w. Ɛn ku ɣööth ni kɛ ku ɣööth lɔk ɛn ku ɣööth ro̱o̱l kuey mi ni ruacdu. Cɛ wä ma thok, cɛ wä wurɛ mi wi̱i̱ wä niɛn a dhɔrɛ, mi wi̱i̱ wä niɛn a luaai la puɔ̱r nyun ɛ. Ɣöö wurɛ bi la̱t ni kɛ la yio̱o̱m mi yio̱w thi̱i̱ nyɔk. Ɛ la̱t ni kɛ la jiɛk luaak ɛ la̱t kɛ ma gal, cɛ la̱t kɛ nyan ni nyin yɔl. Cu puɔ̱r nyun ɛ put kɛ wäär kɛnɛ jɛ gɔal. Luɔk wa lak dee kä a dɔk ɛl bar. Ɛ yɛn. Ɛ jɛn wa yɛ kuɛny a dak dɔŋ la wä kuɛn thil. What wrong with you people? Cɛ yɛn ɛmɔ. So mi luni ɣöö dho̱o̱l a wa i̱ jiɛn a Gawäär. A wa i̱ a Gawar. A wa i̱ a Gawar ɛn gua̱n ɛ waŋ bil ɛnan wala waŋ wä kɛn. Waŋ böi. Ɛ waŋ bil, ɛ waŋ böi. Ɛ nyɛn ɛ bä. Ma ca ji̱ ŋa̱c kɛ ŋäc mi keny nɛn ma yaŋ mɛn. Ma ya i̱ ŋa̱c ɛmɛ yɛtku ɛmɛ waŋdu ɛmɛ ji̱thku ɛmɛ lɛcku. Ɛ yɛn ɔ. Ɛ ya ŋa̱c ɛmɛ ni ɣöö i̱ ji̱ ŋa̱r mi ciɛk ciɛk ca ji̱ ŋa̱c. Kä cäŋ kɛ dan mi ken ɛ Awil mi ken ɛ puany. Ci nɛy dee bä tuɔɔk kɛ ciöt wä ta̱a̱ pa̱ny. Kɛ ɣöö la ɣän a lar ɣän ci bä rɔɔd can lo̱ŋ ni ɣöö i̱ dee wi̱i̱ ja̱a̱n i̱ dee kɛ puany. Dɛn ɛ pa̱k cakɛ kulɛ puany i̱di. Cɛ yɛn ɛmɔ. Lakin thar kä mɔk dit i̱ wi̱c ja̱a̱n ni dit i̱ kulɛ wä puany kä dee puany ja̱a̱ŋ. Kä rɛwdɛ bä mi ciɛ cu nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ bi wi̱c ja̱a̱n ni bi jɛ puany. Mac ma thiec dee kä ji̱ mi ciɛ nhɔk bi jɛ puany wi̱c ja̱a̱n ni. Ku liɛl nyiman kɛt kɛ thok ja̱a̱n kiɛ kɛ thok kɛ lam ni kiɛ kɛ thok li̱th ba liɛŋ rɛy diaal. Ci ɣöö kɛt diɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛnɛ te naath. Ɛ? Kɛ ɣöö kɛ yɔl ɛn jiɛn kä Bentiu mɛ kulɛ wä dee wec thɔŋ mi mɛ kualɛ wä lat a wi̱lɔ. Ma dee puany ni Bentiu a jiɛn ɛ ŋakɛ. Ci ɣöö ci wi̱i̱ ja̱a̱n dee puany. Kä mɔk ɛn ja̱a̱ŋ mɛ tekɛ pa̱n nanɛ te ca kɔn puany ɔ. Ca Riɛk Macar puany, ca Tut Cɔw Gatluak ca jɛ puany, ca ŋa ca jɛ puany inɔ. Ɛ yɛn. Lakin thilɛ wec mi ya lar ɛ kɛ ro̱o̱l lan ɛ ɣöö nɛnɛ. Rɛy lɔkɛ tëëkɛ liɛɛr raan di̱t ɛ cɛ cath ɛ cɛ jal ɛ cɛ bɛny ni pa̱a̱r gat ɛ wec duel. Ɛ cɛ lɔ lac ɛ cɛ lɔ cɛ ben ɛ raan a cɔ. I don't think ɛ tuɔɔk nɔmɔ kän a tuɔɔk ɛ yɛn. Kɛt kɛn kɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛn kɛ cikɛ thok na bi ŋa̱c. Cu kɛn kɛ kulɛ kɛt kɛ thok liŋ li̱nhi. Ɛ jɛ yɛn ɛmɔ. Cua Riɛk Macar puany. Riɛk Macar a man of democracy. Tut Cɔw Gatluak a man of everybody. Taban Deng Gai a man bita military. Thok liŋ li̱nhi kɛ thok kɛ lam la ka liam kɛ kɛl ɛ yɛn. A kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn a kɛt direct a thok ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö ba kulɛ liŋ a Tut Cɔw. Kɛ ɣöö ba kulɛ liŋ a Riɛk Macar. Kɛ ɣöö ba kulɛ liŋ a wun mɛ Taban Deng Gai. Cɛ lac kɛ nyan ni nyin yɔr nyɛ wär ban jal pac gɔr cɛ ta̱t ɛ ki mi ŋa̱t kä tɔŋ liɛliɛ bikɛ nyär pat ma kuɛ. Kɛ ŋɛŋ ŋɛŋ nyɛn ɛ nyɛ jany. Ral kuɛt kɛn ral kila thoŋ ɛ dit. Absolutely ɛmɛn ɛ tharam ɛ puɔ̱t ɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Duŋ ciɛ yuk kɛt kɛ thok ja̱a̱n dɛr ɛ gɔaa. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛ mɔ. Ciɛ ɣän ɛ jɛn ŋak ɛmɔ. Ciɛ jɛn ɛ jɛn lat ɛmɔ. Ɛ kɛn wen ɛnɛ cuɛ puɔ̱ny. Cu ɣöö diri ɛ kɛt kɛ thok nath ɛ kuël ɛ liŋ nuɔ̱ɔ̱ri ɛmɛ naan kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ disappointed ma pi̱i̱ ji̱ Macar. Mɛn ca dee ŋɔth liɛl kuɔ̱mɛ dan tëëk kɛ gua̱l lenda. Wi̱i̱ mi la cual kɛ Pi̱t Dak Liɛth. Cɛ yɛɛn. Ɛ Pi̱t Dak Liɛth bɛ dan tëëk mi ji̱n ɛ puɔm kɛ Nairobi nɔmɔ kɛ jɛn early 92. Ɛ jɛn 92 mɔ kɛ early 90. Tëë mi la cual kɛ Santo mi cual kɛ Nathɛr thɔm dee mɔ ya puɔm. Yo ciɛr mɛn ɛ kulɛ bɛ jiɛ ma kɛ maar ma la liɛl i̱ diaŋ ŋɔth kɛ mɛr ŋunä. Ɛ nɛ mɛ. Mɛ wee yɛ wä diɛl guɛcɛ wee yɛ. Ma ya liɛl muɔl ŋɔth baŋ ma. Ma ya liɛl muɔl dee ŋɔth baŋ. Ɛ jɛ kuany lual thɛrɛ yɛn. Ca liɛl dee ŋɔth baŋ ma pi̱i̱ ji̱ Macar. Mɛn ŋɔth kɛ liɛl kɛ kɛl ti kɛ ɣöö ciɛ wä kɛt kɛ thok nath. Deri yɛ kɛt kɛ thok ja̱a̱ni. Deri yɛ kɛt kɛ thok jɛ lamni. Deri yɛ kɛt kɛ thok li̱ni. Pure. Ni ɛ ja̱a̱ŋ ran ku confuse kɛ duɔ̱r. Ɛ lɔ lɛl kɛ la wä go̱r translator. Ɛ jɛn ɛ kulɛ gaak ɛ ɣä. Okay. Cä lo̱ŋ ni ɣöö ci ja̱a̱ŋ dee puany. Kä kuäär ran a jɛ Salva Kiir Mayardit, of course. Dee ciɛ mɛ ca puɔ̱nydɛ kɛn panani kɔn diaal kä Nuääri mɔ. Ko̱ŋ i̱ Nyajuɔk dee luɔth cä kä puɔ̱ny kɛn diaal. Kä Nyajuɔk cä kä puɔ̱ny kɛn diaal. Ɛ yɛn tëë muɔ̱ɔ̱n ɛ cär. I̱ dee yɛ thɛɛlɛ. I̱ kën ɣɔw i̱ kɛ jiɛ i̱ ci Nyapal yuɛl ɛ bi nyɔk ɛ mi lo̱c ɛ jɛ. Ɛ? Tɛth lɔcdɛ ŋuɛn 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 dee yɛ kɔn Jinubin i̱ ci wecda cɛ cop. Ci nɛy bi lɛ jal dɔɔr and all kind of shit like that. Ca kä kɛt and kɛt panani diaal yɛn including Gordon Kɔaŋ Duɔth. Here we go. Cä tɛ lɛt kɛ mar ɛ yɛn tin kɛ kɛt go̱o̱p i̱ lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ my message dä ɛn walɛ. Raan liɛŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö ci liɛl nyiman duɔ̱ɔ̱r pal mi jiääk mi dee liɛl ɛŋɔ thi̱n. Kä la raan ɛ liɛŋkɛ kɛ ɣöö cɛ mi gua̱a̱ bä cɛ jɛ nyɔk kɛ pɛɛli. A tämɛn pi̱i̱ ji̱ Macar ca ŋa̱c ɛ Ja̱a̱ŋ, ca ŋa̱c ɛ Tɛɛt, ca ŋa̱c ɛ Nuääri, ca ŋa̱c ɛ Cayni, ca ŋa̱c ɛ Jäpɛ, ca ŋa̱c ɛ Bɛr, ca ŋa̱c ɛ Dhuakni, ca ŋa̱c ɛ ti la cɔal kɛ Tapothani, ca ŋa̱c ɛ mɛni Kinyini. La nyuɔth kɛn jɛ lɛr. Ɔ cɛn ci nɛy röm ɛnan ɔ jɛn gat ɛ waŋ bil ɛnan mɛ ciec tëë waŋ kɛl mi di̱i̱t kɛ waŋ kɛl mi tɔt ɔ cɛ kun ɛ pi̱c. A lo̱ tämɛ kuacä identify kɛ waŋdɛ kɛnɛ ciakdɛ cɛ lac kä nyan yɛn yär nyɛ wäär ba jal pac kɛ. PG Machar, the man of his word. Kuacä recognize kɛ big eye kɛnɛ small eye. Kuacä recognize ɛ Nuääri. Ko̱mi ci ciötdɛ dee kui̱c yɔɔ i̱ PG Machar bi na ci ɔ. Ɔ jɛn la cɔal kɛ PG Machar nɔmɔ ɔ. Ɛ nyɛ kuɔth yɛ ɛ ya wee kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛni a garä te waŋ in di̱i̱t ɛnan ŋän ɛ waŋ ɛ tɔn amɛ tekɛ waŋ mi böi ɛ wi̱i̱ kɛ. What the hell was PG Machar? A lo̱ ti kɛ identity, ti kɛ identity ti gɔw ti gɔw ti la ja̱ nyuɔk wɛl ɛn a ma yɛn ɛ nyal puɔ̱n ma kuɛ PG Machar. Cɛ rɛ kɛ ba ji̱ identify ɣöö ci diit mi gɔaa yɛ kɛt kä ba ji̱ identify a tuut mi cɛk cɛk mi kut inɛn mi lɛ kɛ ŋuɛ̈ɛ̈ŋ mi gɛl gɛl ɛn. Lakin ŋi̱i̱c ŋuɔ mi wi̱cɛ wä ŋa̱c jɛn PG Machar yɔ bɛ ji̱ jiök jäl la waŋ wäŋ kɛ diaal pɛr kɛ. Ca wee yi wäŋ kɛ diaal pɛr ɔ te ŋu ɛ waŋ ɛmɛ kui̱ ɛ waŋ ɛmɛ di̱t kä waŋ ɛ ti kui̱ ɛmɛ yɛn ɛ rɔth kɛ mi yɛl. Aa ciɛt cɛ lac kä ca dee jɛn yɔn nyɔ wäär ban jal pay tɔ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔk li̱liɛm kɛ nyɛɛr puɔt ma kuɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok na kɛ thok na na PG Machar ba recognize kɛ wäŋ kɛ da̱rɛ. And we go up and down, up and down, down and up. Down and up can jal kɛ cio yɛ ko ci yak duɔr pal. I mean ci wan duɔr pal dɛ nɛ. Wan cɛ yo yak cɛ ga den kiɛ cɛ duŋ yak cɛ jɛ cam. Ɛ yɛn mɛ yik mɛ cikɛ ŋa̱t ku lath gua̱kɛl mɛ cikɛ agreement ku lath gua̱kɛl. Ɛ wä yɛ ku ben run bi nyin ŋa ba lor ɛ yɛn kä wan la loth ɛ pɛny ni kɛ run waŋ ni bakä. Lo̱k ɣöö ba jek dueelä yak yak wa̱i̱ wa̱i̱. Lil tök ɛmɛ lo̱k ɣöö bi ɣän a jek dueelä cɛ wä thuɔ̱k. Ɣän a wa̱a̱ dhɔrɛ ku to̱ŋ ko̱ŋ wurɛ jɔ̱ɔ̱r ramɛ. Cu yak jiɛn yuɛ wä tɔ̱ɔ̱c rɛy gɛn gar ɣɔl wan a yɛ cɔk kärɛ thɔ̱ɔ̱c a vɛy a cɔk. Ɛ yɛn mɛn ku walɛ wee bi ɛ kɔt kɔt. Cuɛ ŋa̱t nɛ rɛy gɛn. Cä kɔt kɛ ciöny jiɛk a ca köt kɛ ciöny jiɛk ku jäl imɔ wä ya. Jɛn a tɛ ma tith a cot tɛ ba jiɛk recognize a tɛ bɛc ba wä ya cɛ nɛn cɛ nɛn. Gat a dɛ kɛ waŋ a te piny kɛ waŋ mi te nhial te tha̱a̱n te nhial te tha̱a̱n te piny. Tëëkɛ mi yel tëëkɛ mi bɔr tëëkɛ mi car. Oh yes, oh yes. A dhol dhɔrandiɛn, a dhol pow, no. A dhol gawar, no. A dhol Panyijiɛɛr, no. A dhol Mayam, no. A dhol nɛni te la cual kɛ raa, no. A dhol Kuic County, yey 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 yey. A dhol leni, a dhol Jikäny Garä kɛ luɔ, no no no. Kɛ liɛlɛ beni kɛ liɛlɛ bɛ kɛ pow, liɛlɛ bɛ kɛ pow. Ah shit, what wrong with this guy? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. PG Machar ca ji̱ recognize kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r pal. Kä ca ji̱ recognize ɛ Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ci mi gɔaa lat diɛɛk wä ya ta̱a̱ pany. Bi rɔ cam ci kɛn mɛ pɛn a raal ani kɛn a nyar pat ma kuɛ yɛ cok kärä thɔɔya vɛlä. Ma ci kɛn kɛ nɛy cɛ yɛ ci kɛn kɛ nɛy cɛ yɛ ca bi thiɛ kam thok a yɛr. A waŋ a naan ɛn tëë mi wä piny wä piny ma bikɛ wee yet bikɛ cuɔ̱ŋ ala wä bɛ thil waŋ mi te nhial kä bɛ thil waŋ mi te piny ma wɛŋ wä diaal ba rɔ yɔt ba rɔ yɔt ba rɔ yɔt. Yeah, bi na ku ga̱a̱c kar duɔ̱ɔ̱r kar mi lär a diaŋ yɛn kɛ PG Machar ɛ ciɛ jɛl wur. Wa kä ma jɔr a jɛn tuur cɔŋ cɔŋ. Ɛ kä wäŋ a ma cikɛ rol cikɛ loc gɔɔy a ma wäŋ a diaal cikɛ cuɔ̱ŋ a yiet ɛ wur ɛŋ. A thok dɔ muc kɛ ti cir kɛ dey dɔlɔr tɔt tɔt a gat a la cɔl kɛ a cay wir ko a cay wir. Nɛɛn a jɛ tuɔɔp a tuɔɔp a kɛ dit PG Machar a. Tuɔɔp a ca tɔr a jɛ liɛl a kɛ a shit, what wrong with these people? Ti di kɛ kɛ di go̱o̱p a la di kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ raan liɛŋ kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r paal. Kä liɛŋ kɛ liɛl nyimuɔɔr kɛ ɣöö ci mi gɔaa lat. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath kɛ thok nɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ ma thɛcɛ tɔ̱diɛn go̱o̱r wä bɛ la nhiamdun yɛn gua̱a̱r East Africa cɛ mi tɔt lat thi̱n pan. Kä min lat mi tɔt kɛ jɛ ɛ ɣöö na gaatkä. Kɔaŋ mɛ gui yɛn ɛmɛ kɔaŋ ala cɔal kɛ kɔaŋ ɔ. Kɛ ɣöö mɛ no̱o̱ŋ ɛnɛ mɛ nhial kɛ jɛ cia duɔ̱ɔ̱r pal i̱ ɣöö nɛnɛ dhɔl kɛ diaal cikɛ duɔ̱ɔ̱r pal ci bärɔ̱ɔ̱ŋ luäŋ nɛy yɛ ci dhɔl kɛ duɔ̱ɔ̱r pal lɛ nɛy ɛ kac raar kɛ kɛ kɛɛl i̱ yɔc ci wä nɛy kä thuk wä nɛy nyuur wä nɛy mi̱th kɛ kuɛn lɛ kɛ nɛy wi̱i̱ amɛɛth kɛ kɔaŋ wa shut up yakɛ. Kɔaŋ ŋi̱i̱c yɛ kɔaŋ mëë tuk yɛ kɛ ma tha̱a̱ŋ mɛ mi ji̱ kɛ tet no. Ŋi̱i̱c ji̱ ko̱ ŋäc yɛn kɔaŋ yɛn diaal yɛn nyi̱di. Mɛn kulɛ wi̱i̱ a duer jɛ nɛ mɛn kuala lar jɛ wee kɔaŋ cä rɔ lot kɛ ciek. Dee kɔn math tok kɛɛl ɛ puc ji̱n ciek jɛ nɔmɔ dee kɔn math tok kɛɛl tok kɛɛl ɛ lɛ ɣän nhial ti̱i̱th mi tɔt kä bek tiɛth mi tɔt ɛ yɛn ɛ yɛn. Ɣän ci kɔaŋ ɛ dee ŋa̱l nɛ kɛ wee ɣän mɛn. But wi̱cdɛ mi tɔt ɛmɔ ji̱n my wife kɛ ɣöö ji̱n ciek ɛ puc ka̱m kɛ liɛl nyimuɔɔr raar kɛ nyɛtdɛ nɛmɛ nyia. Nyɛtdɛ nɛ guic mɛ nyia nyi buɔl nyɛ gɔŋ nya yuɔl nyɛ luaak nyɛ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱m kɛ liɛl nyimuɔɔr raar ɛ nyɛt kɛ dɛ nɛmɛ mëë ca tɔ̱ɔ̱c mëë ci yieen dee rɛ ja̱a̱n. Therefore ci dee ci ŋuak diaal ci dee mi tekɛ capability ɛ bikɛ la̱t strengthen beside me and man. Guamɔ yɔ bi kɔaŋ cu kikin. Bi kɔaŋ liɛl nyimuɔɔr ku näk kɛ näk a lual ala ka ba yi mɛn hotel mɛ guam mith kɔn thin. And then bi dhɔl opportunity cu kan ba yɛ wä lom ba yɛ nak hotel. Mɛ la ɣän a lar ciek cɛ rɔ lot kɛ kɔaŋ. Ciek cɛ rɔ lot kɛ kɔaŋ a puc. Cɛ rɔ lot kɛ kɔaŋ. A wä bi ciek ma thiek kuɔ cieŋ a ciek ɛn nyiti. Cieŋ a ciek. Cieŋ mi ci ciek dɛ ma kɛ kɔaŋ ca da̱k a jɛ liɛl a kɛn. Ciek cɛ rɔ lot kɛ kɔaŋ. Cɛ rɔ lot kɛ mathapä. Ɛ beautiful. Ci Kuoth ɛ cak ɣöö ba beautiful, ba very powerful, ba sensitive, ba gua̱n puɔ̱cä. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ mur mi pɛn a raal anɛ kɛn a nyar pua̱t ma kuɛ mur ɛ jäl kɛ yɛ mɔ. Ɛ cäŋ tu ɛ yäŋ yi wut ɛ lar ɛ bɛ liɛl nyimuɔɔr wä piɛm. Kä ciɛ wä ŋi̱eec ɛn ɛ la gaa ji̱n gaa la ti jiäk ku la lɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn a puɔ̱t yɛn nɛy kɛ jɛ. Puɔ̱t yɛn nɛy kɛ mur completely. Mi ca gaak a ca tuɔɔp a ca tuɔɔp cieŋ cieŋ ŋa bä raan riɛl a ŋa thin a wal. Ɛ gaak a ciek jɛ jäl a kɛc ɛ yɛn. Wanɛ mɔ yɔm mi jɛ la ka̱a̱c raan yɛn a wä liɛp bi rɔ lɔ gɛr kɛ bi̱i̱ bi sexy biey lɔ lath ɛ yɛn bi thok lɔ yuay kɛ mi yɛ teth ɛmɛ. Bi wäŋ thɔrɔal kɔn bi miäm thɔrɔal kɔn bi kɛ nyɔk bikɛ wä nɔk ɛ yɛn. Ɛ yɛn ɛ yɛn kä lɛ rɔ la gɛt inɛnɛ guɔ nan a kualɛ wä ba yɔk ka cieŋ wee. Kɛ puɔ̱ɔ̱t ikä kɛ mur ɛ compulsory nɔmɔ. Puɔ̱ɔ̱t ikä kɛ mur ala thuɔ̱k kɛ mur puɔ̱ɔ̱t ɛ ɣän wä dɛmɛ. Cäŋ ni ma ta̱a̱ kä middle of my 50 plus mur puɔ̱ɔ̱t ɛ. Ɛ jɛn kɛl ɛ ca guenyɛ. Ɛ cäŋ cä riaŋ ɛ cä liɛy ɛ cä liɛy kɛ luɔ̱mɛn mëë wä nyɔk nɛn kä kɔn raa. Nyiɛ maar kɔaŋ cä rɔɔdɛ lot kä yɛ. Ciek mi cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ a cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ la ja kui̱c a ŋa lomɛ mɔ. Ciek mi cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ bä a cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ a ciɛ very capable kɛ mɛ lɛtɛ. Pek jɛ ram ciɛ lom. Mi ci ciekdu maath kɛ kɔaŋ kä mäth kɛ kɔaŋ ji̱n wut ɛmɔ yɛn a ciekdu nɔmɔ. Dhɔrun pek jɛ ram ciɛ lom thi̱n. Bi wut bɛ luɔm kɛ mɛn kɔ̱kiɛn gööl bi ɛ kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ cɔwdu lom ɛmɔ bi rɛ wä nöŋ wut ɛ diɛt ba i̱ bɛ lom. Kɛ ɣöö ci kɔaŋ ɛ näk thia̱a̱ŋ bi ɛ kui̱c ɛ jɛn cɔwdu bi ŋa̱cnɛ ɛ jɛn cɔwdu. Therefore kɔaŋ lɛ yɛn ɛ wi̱i̱ a tuɔɔk kɛ dhɔl kɛɛl. Bi dhɔl advantage kulɛ wä ka̱n kä yɛ ba yɛ wä lom. Bi ku ker kɛ run waŋädan. Thia̱a̱ŋ jian ɛ cieŋ cär mi nɛy wä mi̱th kä hotel ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ci kulɛ tet ɛmɛ kɔn thapä cakɔ wa̱a̱ny mi tɔt math bä kɔn ɛ cɔwdä. Hee. Ɣän nɛ cä lɔ ben jal ikɛ lɛ wayɛ wayɛ wayɛ. Ay ay my thɔŋ ja wi̱i̱ table ay. Ma ya wä guɛc ɛ thi̱ti̱a̱n ɛmɛ thi̱ti̱a̱n ɛ ka̱n ikɛ bathroom. Ma ya wä guɛc ɛ war ɛ kaap ɛnan dan ɛ thok duëël ay ay ay. War kɛn ni ku ka dhɔt ɛ piny ɛ wanɛ ma. Ya salam. Mɛ yɛ wee thiap ɛ bam ni nɛ nɛmɛ. Mura ni ɣän ɛ. Mɛ ya cual kɛ cay a a a a. Mɛ yɛ wee thiap ɛ bamdu mɛ yɛ gat wee thiap ɛ mur wala ya jek ɛ. Cɛ kɔp cɛ kɔp kɛ ni na kɛ luɔmdɛ kä ni na kɛ wa cuɔni ni na kɛ luɔmdɛ ni na kɛ wa cuɔni ni na kɛ luɔmdɛ ni na kɛ wa cuɔni. La jek ni mur gat cɛ kɔp cɛ tɔɔdɛ kɛ ŋul ciok yaŋ yɛ lac kä nyan ni nyin yɛɛr nyɛ wuɔt ba jal pay duɔr. Well, dara kula pakä di cia kula gak. Gak yɛn kɛ reason. Well, kɔaŋ cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ciek completely. Ɛ cäŋ ni mɛn ma tha̱a̱ŋ mɛnɛ. Well, a kä mäth lakin kä ɣän cip rɔn. Dhɔrä kɔn ɛ ciekdɛ mi cakɔ maath kɛ kɔaŋ a ci nɛy ɛ rɛk. Hi hi. Dee cu ŋa̱c i̱ cɛ dak. Either bɛ päl kiɛ bɛ päl one way or other. Mi ɛ jɛn bi maath kɛ kɔaŋ ɔ bɛ maath completely. Cä bi deny kɛ ɣöö nhɔkɛ jɛ ɛ kuän bɛ cam. But puɔ̱nydä bä kɔaŋ päl. Ɛ ɛŋ a ɣän yɔ̱ŋ ni wä na a la ɣöö la ɣän a yɔ̱ŋ a bä dee lac a lac kä ja̱ŋ dee nyɛn yɔ̱a̱n nyɛ wäär ba jal pac dhɔl. Ku ciekdä la guɔ̱ɔ̱ri jɛ kɛ ɣöö mɛ mɛth ɛmɔ ma̱thɛ kɛɛl kɛ ɣöö ciek la guur ni mɛ lät wutdɛ. Mi mathɛ kɛ kɔaŋ bi mɛn kä math kɛ kɔaŋ, no doubt about that. Mi mathɛ kɛ tap bi mɛn kä math kɛ tap, no doubt about that. Therefore ɛn ni mi lät wutdɛ lɛ ciek ɛ guuri jɛ. Mi jɛn advantage cia kulɛ ka̱n yɛn dhɔɔl kä ɣöö bia nyiemanikun bia kä humiliate that way. Kä ɣöö ciɛ bi go̱r ala ɣöö kɛ yɛn very suffer, kɛ yɛn suffer. Ɛ thilɛ kɔaŋ mi te puɔ̱nydun. But bi kulɛ wä go̱r wä can wä cala wä a bi wä mi̱eth kɛ kuɛn in ɔl gat. I̱ yɔ bia waany mi tɔt cu wä tuɔk. La waany gatdä cua reepi, la cua reepi ni gup waydɛ. Bi gatdä cu kui̱c cɛ mi di̱i̱t cɛ jɛ consume. Yɔ̱ŋdɛ yɔ̱ŋ ciek nan bi kui̱c ɛ ɣɔw la wä la wi̱i̱ a thiapɛ ni cul i̱ ka lath. Ci advantage wä thoŋ tɛk la cɔl ni taxi. Bi wä lom ni a thɔŋ ami bɛ kulɛ wä ga̱a̱c run i̱ cɛ baak. Ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Ciekdä mi cɛ maath kɛ tap bä tap päl. Ciekdä mi cɛ maath kɛ kɔaŋ bä kɔaŋ päl. Ciɛ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö ciek mi mäthɛ kɛ kɔaŋ ɛ too dangerous. Ni ɛ gaat kɛ däŋ gaat kɛ ɛ very hard kä ɣöö bɛ take care kɛ kɛ. Regardless of cɔwdɛ. My message dä kä yɛ yɛn dhɔɔl. It's not a good idea. Kä ɣöö bia advantage kan kä nyiemanikun. Mi la cɔal kɛ karma. Bɛ luny kä yɛ. Karma kɛ English. What goes around come around. Mi lät nyi muɔɔr kä mi jiääk. Consistently ala wä without her knowledge. Without her knowledge. Bɛ kulɛ wä ŋa̱cni yɛ cärɛ bä ca lom. Kɛ wä cɛ murɛ wä thiap wä jɛ, cɛ murɛ wä thiam dhok, cɛ murɛ wä thiam lethɛ. Kä cɛ rɛ wä jiäk ɛn thɔŋ dämanan. Ɛ yaŋ kɛn ɛ murɛ thiap ɔ. Ɛ tikɛ mɛ yɛ dɛn wi̱i̱ tɛy bä lomɔ. Ɛ? Kä thil tiɛɛn yɛ wä nɛn wi̱i̱ ŋa̱r ai. Derɛ yɔ ŋa̱c wä tɛri ci tuɔɔk thiaŋ. Those advantage te lät yɛn kɛ kä nyit tɔ bikɛ loc kä yɛ kä East Africa dhɔl. My advice kä yɛ yɛn gaatkä. Go̱rɛ rɔ without alcohol in your system. Nyal mi cɛ ji̱ look, go ahead and find another one. There are too many women right now in South Sudan. Any location mi canɛ wä thi̱n, ɛ Kenya, ɛ Uganda, ɛ Ethiopia, ɛ Egypt, ɛ Sudan, I don't give a damn. Those countries that we go, we went to, there is a lot of women there in which you can find somebody. Somebody mi bi get along yɛn ɛ jɛ. And instead bi nyimuɔɔr, bi ɛ naŋ raar, bi ɛ wä mi̱eth kä wi̱i̱ jɛ maath. Bi gat cu wä yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ mi kui̱c ni gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Ɛ wrong. Nɔmɔ cɔalɛ rape case. Kä United States of America mi ciɛ la̱t ɛ nɔmɔ. Ɛ ci advantage ci jɛ ka̱n kä nyal ci nyal maath. Bɛ kulɛ wä ga̱a̱c run ɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔk ɔ. Kä ɣän ŋa̱c jɛ thiaŋ ci nɛy ka̱n raar kɔn ɛ ci bi rɔ̱. Ɛ tämɛ ci tikä dee cɛ lɛ te ni wi̱i̱ table ɔ. Ci thil tiɛɛni kä cikɛ lɛ te ni piny ni kä bathroom. Ci ɛn thɔŋ ni mɛ nan mɛ la thar a yiɛn yɛ la wä lɔk, yɛ la wä lɔk ni kä kitchen. What is going on here? Lɛ raan ɛ cɔl i̱ police. Bɛ police bɛ cɔl kä United States ɛ wee ɣän ca̱ŋ rape. I have no idea. I came to this hotel. And the person I came with is this and this plan of that. Ba kɛ lat. La lili muɔr wa kapkɛ. Ba ji̱ charge kɛ rape case. That's felony charges against you in United States of America. Nhɔk raan a ji̱ nhɔkɛ. Ram ci ji̱ nhɔk. Continue find somebody mi bi ji̱ nhɔk. Ɛn ni thil bia nyiee manikun bia kɛ kulɛ humiliate. Ɛ jɛn mi ci yɛn kɛ kuɛn kɛ yɛ. Ɛ jɛn mi ku kɛ la gaak kɛ yɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn too dangerous on them. Lum yɛn ni kɛ bi gat ruet yɔ bi yɛ yop ba̱ny piny. Bi rɔ wä nyɔk ɛ luɔm kä Kakuma camp. Bi rɔ wä nyɔk ɛ luɔm inɔ. Ɛ lo̱ lum ni jɛ ca̱a̱r. Thil responsibility as a man. Those things, those criteria bikɛ loc kä yɛ dhɔl. Cuarɛ advantage kɛn against nyiee manikun. Ɛ wrong. Completely wrong. Mi luni ɣöö ma thiecdun yɛn ji̱di cä jɛ liŋ. Kä liɛŋɛ jɛ liɛŋɛ nyiee maar. Gaatkä. Stay away from kä kɛn dhɔl ɛ cuɛ rɔ tɔ̱ni. Kɛ ɣöö dhɔl ɛ guic yɛn kɛ tɔ̱. Dhɔl ɛ guic yɛn kɛ tɔ̱. Kɛ too dangerous. Ɛ tämɛ ku kɛ la gak inɛnɛ i̱ bɛ rɔɔn i̱ yɛn wuni tɔ di̱t bia nyiee mani gɔ ben kuɛn. Wä nɛy jäkni yɛ ba̱a̱ŋ thɔram kuɛn yɛ. Cuc ni yɛn, cuc ciɛ mɔɔnikun kä cuc pua̱nykun. Okay? Duŋ ci nɛy yɛ jäk ɛ lo̱ nhɔk kɛn yɛ. Ci nɛy yɛ dee wä kuɛn. Kä mɛn ɛ mɛn gɔ bä. Cikɛ ŋööth manikiɛn dee wä kuɛn. Cikɛ ŋä dee wä kuɛn nyiee maar. A ɣöö ci dhɔl yɛ nhɔk. Dhɔl go̱r kɛn luɔmdun, go̱r kɛn wä ba yɛ yuth kɛn. Lo̱k kɛn mi la cɔal kɛ responsibility. Ɛ jɛn mi kua cokär mamani. Ku kɛn kɛ lɛ ben go̱r manikiɛn, mandɔɔŋnikiɛn. Kɛn ŋööth manikiɛn kɛ ɣöö lan ŋa cɔl i̱ ŋööth manikiɛn. Bä te da̱k a luaak Kuɔth bä kɛ cɔl i̱ män ɛ ŋööth. Lom kɛ na rɛy luaak Kuɔth kä kɛn jäl kɛ kɛ Kuɔth. That's it. Ni ɛn walɛ cualɛ kɛ kɛn dhɔɔli kɛ ŋööth manikiɛn. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ ri̱cnikiɛn. Kä lɛl kɛ la ben kɛ lem inɛnɛ i̱ bɛ rɔɔk ni ɛŋu lom yɛn nyiee mani kɔmɔ. No. Lo̱k yɛn ikɛ. Kɔn thilɛ kɔ ri̱cda mi ŋot buul. Ri̱cni kɔ diaal cikɛ ŋuɔɔt. Cikɛ ŋuɔɔt alɛ a rɔm kɛ rɔ kɛ to̱ŋ. Kɛ ɣöö lɛ wut ɛ kuën kɛ nyam mi nuŋ tëët, why not? Bakɔ te cuc tɔ bi nɛy kɛ wä grab. But my message dee bäkɔ kɔn kɔn ka dändit. Ɛ ɣöö ji̱n mi ŋot i̱ puc ala ɣöö cärɛ mi dapi. Cärɛ mi dapi ala ɣöö ŋot i̱ dapi. Wër kä kulɛ 1 kɛnɛ kulɛ 2 kɛ kulɛ 3. Bi rɔ wä jiäk dap 2, dap 1, dap 3 inɔ ti dap kɛ kɛ 90. A bä cɔɔr all the way to 1999. Bikɛ wä jiäk. Ca kɛ rut ɛ kɛn dhɔɔl ti ŋuööth manikiɛn ti ci kɛn kɛ ba̱ny piny. Jäl kɛ lɛp lɛp kɛ gaat. Wä naŋɛ nyam ɛ tɔt ɛmɔ kä mi la cɔal kɛ Juba. Wä naŋɛ kä kiam, wä naŋ ɛn ɛ kiam, wä no̱o̱ni ɛ. Biɛ kuɛn kɛ gaat kɛ diaal kɛɛl. That's it. Bi Kuoth ji̱ puɔth kɛ puɔth mi di̱i̱t kä ciek ɛmɔ ca ji̱ bi lo̱k kä gaat tɔ̱ bi ka gɔɔt kɛ forever. Ɛ jɛn ba advice kä kɔn kɔn wuni ti di̱t. Kɛn jɛɛn ɛmɔ mi lon ɣöö nyi ti kɛ dhɔɔl ɛ kɛ lɛr ɔ la ɣɔn ɛmɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lar kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.